Зачем чуматой красотой казачье сердце подарил? Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, ты ответ найти никак не могу. Зачем бросал цветы мое полночное окно? Зачем всех в мире лучше ты? Как солнце свет, когда темно. Зачем желанный ты такой? Как синеглазый вержи станицы за тобой. Казачки ходят табуном. Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Кому мечты свои спроси, бедой разлукой не грозят, ни в чем винить не позабыть, не разлюбить тебя нельзя. Зачем взлетел ты на коня? Умчал лазоревый рассвет, ни у тебя, ни у меня, ни у судьбы ответа нет. Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, судьба, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Валентина Орешникова тата Галина Аникина. Сцена ҫинче Иван Христофоров. артисчӗ Иван Христофоров. Каҫарар, каҫарар, мӗнле каҫарма А где поцелуй? Ой, как хорошо. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ыр курмалла пултӑр сире. Хисеплӗ куракансем, сцена ҫинче Чӑваш халӑх артисчӗ, Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вячеслав Христофоров тата Марта Зайцева. Саркайӑк юрлать, тул ҫутӑлсассӑн, ман кӑмӑл тулать, сана курсассӑн. Юратсан савни ҫӗмӗрт ҫурӑлать, юратсан савни чун-чӗре юрлать. Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсе, саркайӑк юрла, юрла, телейли. Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсе, саркайӑк юрла, юрла, телейли. Шуҫӑмӗ сывлӑмӗ ӳкет, саркайӑк юрри юрату пиллет. Пирӗн чӗресем парӑҫ пӗр пекех, нихӑҫан вӗсем уйрӑлмӗҫ текех. Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсем, саркайӑк юрла, юрла телейлӗ Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсем, саркайӑк юрла, юрла телейлӗ Ҫунат пушӑнать, ӑшшӑн эс пулсан, телей тупӑнать, юрату пулсан, сар хӗвел тухать, тӗнчене сарса, саркайӑк юрлать, ҫунатне сарса. Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсе, саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ Саркайӑк юрла, юрла, юрла ешӗлсе, саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ Вячеслав Христофоров тата Марта Зайцева. Паян чӑннипех те уяв. Тӗлӗнсе каймалла утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ чӑваш халӑх. артисчӗн Иван Христофоровӑн хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх каҫӗ. Тулли пӳлӗм ҫак керменте унӑн уявне ирттеретпӗр. Пулсассӑн Иван пичче туха кунта. Мӗн калӑн ун ҫинчен нумай калама пулать. Мӗн ирччен каласассӑн та сӑмахӗсем пӗтмеҫҫӗ, анчах та мӗнле уяв пултӑр вӑл чӑваш ташшисӗр. Алӑ ҫупатпӑр та пӗрле каятпӑр. Елчӗклӗ, Патӑрьел тата ытти хӑйне евӗрлӗ чӑваш ташши ярапа кайрӑмӑр. Ҫитӗнӳ вӑхӑтра, вӑхӑтра, вӑхӑтра вӑрмана каймасӑр юлас мар, юлас мар, юлас мар. Килӗрен Юрлӑр, ташлӑр, савӑнар ватӑпа, савӑнар! Тӑвансемпе пӗрле пухӑннӑ чух, пухӑннӑ чух, пухӑннӑ чух юрласа савӑнмасӑр каяс мар, каяс мар, каяс мар. Чунӑм савӑнчӗ, савӑнчӗ, савӑнчӗ. Тӑвансенчен уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чун хурланчӗ, пуҫӑм шывланчӗ, пуҫӑм та шывланчӗ. Кая пӗрре пырӑлать, Алӑ ҫупса ура тапса чӑваш Чӑваш халӑх артисчӗ, Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вячеслав Христофоров тата Марта Зайцева. Тавтапуҫ. Хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, туссем, юлташсем, паянхи уяв каҫӗнче пӗрле пӗр ҫемьери пек пурӑннӑ. Пулнӑ пулсассӑн тата пӗрле пухӑнма пултарнӑ пулсассӑн мӗн тата унтан ытли савӑнмалли. Ҫавӑнпа та анне манӑн атте пурӑннӑ пулсан мӗнле савӑнатчӗ. Ҫавӑнпа та Иван пиччен ывӑлне ҫакӑнта кӑларса пӗр-икӗ сӑмах калаттарасшӑн. Амӑшне, ашшӗне ҫакӑнта чӗнсе тухтӑр та пил сӑмахӗ калатӑр. Тархас. Иван Иванович, тухать-и вӑл ҫук-и кунта, залра терӗҫ. Тархас. Алӑ ҫупса тӑвӑллӑн кӗтетпӗр эпир ӑна ҫакӑнта. Ӑру хыҫҫӑн ӑру ватӑлатпӑр-и, леш тӗнчене каятпӑр-и паянхи вӑхӑтпа халӑхран, тӑван халӑхран хакли нимӗн те ҫук-ха. Иван пичче Юрий Михайловна тухса пӗр-икӗ сӑмах калӑр-ха тархасшӑн. Эпӗ кӗтетӗп сире. Сфотографируйте немедленно. Вот ҫак чӑваш хӗрачипеле, чӑваш хӗрарӑмпеле эпӗ миҫе ҫул пурӑнатӑп. Ҫавӑн пек чипер ача ҫуратса панишӗн, Ванюшӑна юратса панишӗн ҫав тери ӑна ӗмӗр-ӗмӗр тавтапуҫ сӑмахӗ каласшӑн. Вӑл пулман пулсан, унпа пурӑнман пулсассӑн эп, наверное, кун пек ҫӳрейместӗмччӗ. Мана хисеплеме те пӑрахатчӗҫ. Мана вӑл мӗн чухлӗ ҫул ҫине тӗрӗс ҫулпа пымашкӑн ҫул кӑтартса пычӗ. Калатна мӗнле пулсан? Ҫак сцена ҫине тухнӑ май спасибо сӑмах калас килет Иван Ивановича, ывӑла Ванина, ашшӗнчен кая ан юлтӑр, халӑха савӑнтарччӑр. Хисеплӗ куракансем, халӗ вара сирӗн умра, сирӗн ятпа, сире валли Борис Ахтимиров тата Наталья Роба. Букет из белых роз. Небо тает облаками, я иду к тебе с цветами, ты моя, ты любимая. Мне так мало в жизни надо, мир прекрасен, если ты рядом, ты со мной, ты любимый мой. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. За тебя покой не буду и в любую непогоду я лечу. Я не вижу край. Для тебя все звезды неба, острова и вольный ветер, все тебе. Только пожелай. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. тот меня поймет. Букет из белых роз. Букет из белых роз. Букет из белых роз. Букет из белых роз. Наталья Рова! Борис Ахтимиров! Дана Буш, спасибо! Спасибо! Хисеплӗ куракансем, халӗ сцена ҫине Етӗрне район администраци пуҫлӑхӗн ҫумне Иванова Алиса Геннадьевнӑна чӗнесшӗн. Вӑл Иван Ивановича саламлама кӑмӑл тӑвать. Тархасшӑн сцена ҫине сӗнет. Хисеплӗ Иван Иванович, пире паянхи кун Етӗрне район делегацине Ҫакӑн пек илемлӗ каҫра сирӗн юбилейлӑ пултарулӑх каҫӗнче пулма питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та нумаях пулмасть эсир пирӗн патра Етӗрнере хӑнара пулнӑччӗ. Вара ун чухне аслӑ ӑрӑвӑн уявӗнче пӗтӗм куракансене хӑвӑр илемлӗ юрӑсемпе тӗлӗнмелле паянхи пекех савӑнтарнӑччӗ. Чӑнах та сирӗн юрӑсене эсир юрланине итленӗҫемӗн итлес килет. Сирӗн юрӑсем шухӑша яраҫҫӗ, пӗтӗм чуна уҫса яраҫҫӗ. Эпир сире сывлӑх сунатпӑр. Вара тата нумай-нумай ҫул ҫакӑн пек концертсенче сире чӑваш илемлӗ юррисене тата нумайрах шӑрантарма сунатпӑр. Ку вара пиртен, район администрацийӗнчен, Етӗрне районӗнчен тата сирӗн юлташран, Етӗрнери паллӑ композитор-художникран Валентин Григорьевич Семяхинран ӑнӑҫу сунса. Иван Иванович, эпир пӗр вӑхӑтри ҫынсам сира ман пек сӑмах калас килет. Эп Хусанта вунӑ ҫул вӗренсе, ҫав чухне ман чӑвашлӑх вӑйӗ пулман. Вӗренсе тухнӑ профессине кунта килсен мӗнле чӑваш халӑхӑн шалти вот пурнӑҫне уҫса ярса вӑй илес тесе шутланӑ. Унта кайнӑ, кунта кайнӑ, кунта кайнӑ. Николай ӗҫе кайсан ман чӑваш хӑпарса кайрӗ. Эп ҫын чӑваш пек пулма пуҫларӑм. Кайран ун хыҫҫӑн сыра итлерӗм. Итлерӗм те тӗлӗнсе хытса кайрӑм. Вӗсем гитарӑпа та вылятӑрччӗ. Гитарӑпа выляса ҫавӑн хушшине хам чӑнах та эп чӑваш, эп тӳрӗ утма пултарап, Вот кам вырӑса кӗҫҫе кайнӑ, вӗсем нумай ҫухатса янӑ тесе шутларӑм вара чухне. Ӑна нихӑҫан та манма юрамасть. Эп хамӑн каян хӗрача ҫитӗнсен вӑхӑтра хулара ҫитнӗ вырӑсланӑ май сын картса илсе кайрӑм. Хӗрана, хӗрачана ун упӑшки Болгария пулса, Болгари ҫынни Кӗртӗмӗр те малтан пырасшӑн мар, пӗлместпӗр чӑвашла тесе. Етӗр каласа янӑ хыҫҫӑн болгар ҫынни мӗнле ал ҫупма пуҫларӗ, ун пек ал ҫупакан залра пулман. Вот ҫавӑн пек Етӗр пыра хӑпартса пыратӑр, вӑй парса пыратӑр. Вячеслав Христофор вӑйлӑ каларӗ. Вӑйпа, пуянпа анчах мар, вӑйпа эпир ҫирӗп пулмалла. Эпир чӑвашӑн вӑйлӑ пулсан, Россия та вӑйлӑ пулать, пурте вӑйлӑ пулатпӑр. Ҫавӑн пек ҫынсем пулчӗччӗ, сывлӑх ҫитет, ҫавӑн пек савӑнатпӑр, ҫавӑн пек пурӑнмалла. Давайте С днем рождения, Иван Иванович! От Калинки, народный ансамбль русской песни города Ядрина. И я знаю, что у вас сегодня день рождения, и у меня. Я вас поздравляю. Я хочу сказать, вы не обижайтесь. В Ядрине, когда я был, Когда эту песню спел, в зале сидящие многие, русские, конечно, они со слезами сидели. Мне это очень так затронуло душу. Я считаю, эта песня, наверное, и вам понравится. Чӑвашсем эсир ан ҫиленӗр, эп кунта вырӑсларах, нумайтарах юрларӑм. Но я приглашал и русских, здесь многие русские сидят, поэтому... А другой раз я буду побольше петь чувашские песни. Ладно? Не обижайтесь. Песня пусть начинается, до небес поднимается, светом пусть наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошили, на земле жили, прожили, мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошили, на земле жили, прожили, мы не зря. Над рекой вспыхнет зорюшка, высоко встанет солнышко, упадет в землю зернышко, нужный срок. Только бы в поле, в поле дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя лег снежок. Только бы в поле, в поле дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя лег снежок. Спелый хлеб закачается, жизнь она не кончается, жизнь она продолжается каждый раз. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Телей пултӑр пурте! Кил курса пурӑнмалла пултӑр! Песня пусть начинается, до небес поднимается, светом пусть наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошили, на земле жили, прожили, мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски Хисеплӗ куракансем, пирӗн уяв каҫӗ вӗҫленсе пырать. Атя-ха Иван Ивановича тепӗр хут уяв ячӗпе саламлар. Ӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунар. Пире ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫынсемпе савӑнтарсах тӑтӑр. Спасибо, спасибо. Иван Иванович, каҫарӑр та, каярах пулсан та, сире ман сестрасем килсе ҫитеймерӗҫ, вӗсем ют ҫӗршывра. Килтен акӑ парне. Хамӑртан каласан, Вӑхӑтсем иртнишӗн ан кулянӑр. Мӗнле пурӑнмалла-ха тесе ан шутлӑр. Мӗнле, мӗн пулчӗ тесе те ан кулянӑр. Мӗн пуррине упрӑр. Пӑхӑр, залра мӗн чул халӑх, пурте сире юратакансем, хисеплекенсем. Сирӗн сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр. Турри сире пулӑшса пытӑр, ангел-хранитель ҫумра пултӑр. Ачӑрсенчен кӑна мар, мӑнуксенче савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Турӑ упратӑр сире. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.